Tu hi hika kan i pumhnak hna i pahnih leng si. Nan ṭhutnak sau tuk i kan in kan in zaangfah tuk. I zaangfahnak tein thinsau tein ka, ka, ka bia ka ngai rih u la vei a tawi khawh chungin ka chimh lai. I tuni hi nan theih cia dih bantukin Mother's Day a si. Kannih Laitlang ah Mother's Day ti hi zei si ti kan, kan thei bal lo. Hika America kan thlen hnu lawng ah anmah thu kan cawnmi si. Zeicahtiah himi mah hi a ṭha tukmi si ti kan theih caah kan, kan cawnmi si. Cucaah Mother's Day hi zei set dah a si ti a thei lomi kan tam lai tiah khan ka ruah caah zeitindah a thok, zeicahdah nihin May zarhhnihnak hi Mother's Day tiah America an ti hnga timi kha chimh ka duh. I mah cu ka chimh hlan ah vei Baibal ca chungah hin Mother's Day hi a um lo caah ka kawl lengmang i vei cun Mother's sunlawihnak ti ngangngai hi Baibal ca chungah khan a um lo i Baibal ca an ṭial tikah khin nu hi cu tluk in an upatmi si lo. Cucaah khan father and mother ti ringring si. Father and mother ti ringring si i kei father ah telh ka duh lo tu zing ah hin. Cucaah tiah cun Mother's Day ti si. What is mother? Mother ti cu ho si? Nu sawsawh si lo. Hringtu nu. Cucaah fa a ngeih hau mah nu cu. Cucaah tuzing ka vei title ka tuah tikah hringtu nu sunglawi tiah ka ti. Hringtu ti kha ka, ka ṭheh hau. Nu sawsawh si lo. Cucaah khan nihin hi hringtu nu sunglawi thu ka chimh lai. Nu sawsawh thu ka chimh lai lo. Cucaah Baibal ca ka siar dingmi hi ka kawl lengmang ka kawl i lengmang i an et ah bik i ka hmuhmi cu kan Bawipa Jesuh nih a thih ca a thih hlan te ah a nu kha a siaherh tuk i a chimhmi bia kha ka chimh lai ka, ka rel lai. Khoika kan hmuh kho tiah cun John a ngan 19 a hme 25 in 27 sungah kan hmuh kho. Ka vun rel tuah lai. Jesuh nih Oh, sorry. Jesuh vailamtah pawngte ah khan a nu le a nu nau cun Mary Magdalene le an dir kha a hmuh. I cuka i a nu le a dawtmi dungthluntu an dir khal kha a hmuh. Cu tikah a nu sinah khan a nu kha a hei zoh i, "Ka nu, khaka ah na fapa a um ko khah," a ti. Cun amah duhdawttu dungthluntu pa sinah khan a hei zoh i khapa sinah khan a chimh. A dungthlun pa sinah khaka na nu a um ko khah tiah a hei chimh. Cu, cu, cu hnu in a duhmi a dungthlun pa nih a nu cu a lak i a inn ah a umter. I hika hin zeidah a piah? Bawi Jesuh hmanh nih a thih hlan te ah a nu kha a philh lo. Cutluk nannak, cutluk i an vuaknak le an thawinak a tuar lai fang ah keimah sining na ka nu cu zeitindah ka theih khawh lai? Asinain anih cu a theih khawh. Ka nu kha na fapa um ko kha phang hlah a ti. Ka ruah tikah khi kei cu ka thin a nau tuk i vei ka mitthli tlak hi a fawi tuk. Cucaah khin ka ruah tikah aw Bawi Jesuh hmanh nih mi zapi ca i a simi hmanh nih a nu kha a thih hlan te ah a vun theih ko. Cucaah ka Baibal vei ka sing cungah nu sunglawi ka ti. Nu kan tuarnak hi zapi nih nan theih lai lo. Pakhat te ka vun chim ta lai keimah thu. Ka fapa Van Lian a thi ka fapa Van Lian khi vei kan ni thi cangka in thlakhat hman lawng loin ka von colh. I kei zeihmanh ka thei lo fa neih ding le zei ding pawl kha ka thei lo. I ka tem tuk. Zan hnih le ni hnih ka tuar. Kan pa cu a ṭap len. Ka thi cang lai tiah doctor pa nih kan inn hmai in motor he a ka hngah. Mah cukin kan tuarmi nu pawl i sunlawinak thu kha tuizing ah chim ka duh. I nan theih atu naitei ka chim bantukin Mada khi zei si ti kha Mirang nih Mada an timi kha a thei lomi kan um sual ding ruangah hringtu ka tinak si hringtu Mada. I Mirang pa nih hringtu Mada pawl kha ho bantuk an si timi a ṭialmi te kha kan vun zoh tak lai. Nu pawl cu saya an si a ti. Ziaza ṭhatnak le mi sin i umdan le cathiamnak pawl le a dangdang kha an kan chim dih, an kan cawnpiak dih, an kan bawmh dih a ti. Cun Kan nu le hi hringtu nu hi traffic controller an si. Traffic controller khaka kal hlah mi ṭhalo an si. Hika deuh in kal kha ruah sur kha khakan kal hlah bantukin khoika a ṭhatnak hmun ah kal dingin a hmuhtu kan si. Disciplinary discipline ṭha ṭha a tuah chimtu le a tuahpiaktu kan si. Molder ziaza ṭhatnak kha an tuahpiak lengmang kha na rawl i dan kha mah tiin ei deuh. Cun na hawipi an rat tikah welcome ti bantuk hello ti bantuk na ti lai. An kut te na tlaih lai, kha ra tuah na ti lai ti bantuk i molder molder cu zei kan ti hnga ka thei lo. Mah bantuk i ziaza ṭha tein serpiaktu kan si. Cun nu pawl cu counselors khal kan si. Developer or character character ziaza ṭhatnak ding i a chimtu le veitu kan si. Cun sharpener of attitude kan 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 ziaza kan ziaza a ṭhat lo tikah ṭha deuh ding in tuahtu an si. Cun kan nu le cu coaches coaches atu daidim par i coaches cu akasa pawl a hmuh a rem khatin kha na coach nih cuzat a lo tuah tir kha tuah ve khoi ka hmai te rak tuah ve ti coach khal kan si ti coach tunai te i basketball i MVP MVP a ngah tu kha a nu i a coach tuk ruangah a si. Cumi kha ka chimh ding ka chimh te lai. Cun driver sianginn i kalpitu driver an si. Cun chief cook keimah suanmi rawl cu ka fapa pahnihnak cun tla cun a duh tuk a duk in who's cooking mother ti tiin a ti tawn. Cun cleaning lady khal an si. Kan angki sop soptu, kan bawngbi soptu, a kan thianfaitu khal an si a ti. Cun gardener hmuan tuahtu khal an si. Hmuan ah an duhmi hin ti hin tete kha an cingtu gardener zong an si a ti. Mothers are linked to God a ti. Pathian he aa naih biktu, Pathian a thei biktu, thlacam biktu an si. I mothers are daihnak an duh, nu pawl nih cun daihnak an duh. Anmah cu an thin a sau ngai te, mian zaangfah, cun thuhmaan lo an fa sinah an chim lo. Cun anmah le anmah an thinhung zongah self control an ngei. Cun self sacrifice an nei. Cun forgiving khal an si a ti. I cu pawl cu kan si ve ko. I zeitin dah Mother's Day taktak hi a thok ti kha malte ka chimh lai. I mah hi Mother's Day kan timi hi vei nu le fa nih an thok, a nu le fa nih an thok. Zeitik ah an thok ti ahcun khi thongkhat zariat 50 kum hnih in sin an thok. Cui hnu zongah khan vei cu ka tampi um lai. Ho nih a thok tiah cun West Virginia i a umtu ho si kha a min kha Reeve Jarvis timi si. A min a zapi ahcun Anne Reeves Jarvis le a fanu min cu Anna Jarvis ti si. Anmah pahnih nih an thawh. Zeitin dah an thawk? A nu a thi cang. A nu a thih hnuah a fanu Anna Jarvis cu a nu a ngai tuk i a nu thlun ah thlan cungah thlan ah a va kal. A nu an phumnak thlan ah a va kal i cucaah a nu kha a ngai tuk i a nu i a chimh balmi, a nu a nun lio i a chimh balmi kha a theih. A nu a nun lai ah a chimh tawnmi cu a nu khi a ba tuk tawn i zingka in a kal i zanlei pi tiang a vei a ba tuk tawn. Zeicahdah a bat tiah cun amah cu lio ah vei West Virginia cu an a hnawm tuk i an umnak kha a ṭha lo tuk i khi ngakchia khi tam tuk an thi an ti. Mortality of children kha a tam tuk a thi an thi an ti. Zeicahdah an tam tuk an thi ti ahcun an an umnak thur a thur a bal tuk cu ruangah khan an thi tuk. Atui acui Anna Jarvis Reeve i nu tla cu fa 12 cungah pal pariat an thi, pali te lawnglawng an nung. Mah bantuk an si lio ahcun a nu nih hiti kan si ahcun a cang kho lai lo. Ve kan inn kiangkap pawl hi kan thianfai hau. Cun cianmaye kan tuah hau ti khin a nu nih he tiah an innhnen pawl kha a leng a leng i siizung i a va tuah a va tuah i Mother's Day Work Club timi kha a si sin an tuah tampi ah West Virginia tampi ah a thok a thokpi a thokpi nu pawl nih an vei nu pawl nih an tuan i an tuan i an inn cu an inn kiangkap cu an thianhfai dih inn chung zong an thianh dih cutin an an tuah an tuah tikah khan cu lawng an tuah lo a nu nih sizung i nurse pawl kha a au i vei cianmaye zeitindah fa kha tuamhlawm ding ti cianmaye khi a tuahpi tampi a nu nih tampi tampi a tuah. A nu nih cun ral a suak i Civil War an timi America Civil War i American Civil War cu America saklam le America thlanglam kha an i an i an i do. I 1960 no 1861 in 1865 chung kha an i tuk len. Cumi chungah khan tui Ann Reeve Jarvis cun kha a club member pawl tampi a phuaih a phuaih tiah club member pawl cu a chimh kha atu hi kan ram ah ral a chuak saklam thlanglei ti loin an pahnih kom in kan zoh ṭha tein kan zoh lai CAC hau ah si kan pek lai tiin khin an vei i mah cucu Anna G. Jarvis tuahnak in tampi an tuah i saklam zong thlanglam zong kha an pahnih in an zohkhenh dih. North State, South State ti um loin si a thiam pawl nih an zohkhenh dih i ṭha tuk in an zoh i cu cu tikah cun Anna G. Jarvis cu minthang tuk in a cang i cuti a nu thlan te i a va feh lio ahcun a nu i a chim tawnmi a theih a cing a a remember mi cu ka nu kha a nu kha a bangh tuk ah inn inn a ṭin i a bang tuk tikah khin khin a nu khi aya ka ba tuk mah hi ka thih hnu tal ah ho nih an theih ka ṭuannak hi an theih hnga maw tiin khin a nu kha a ve i a nu thlan te ah cuti a nu i chimhmi cu a va theih tikah khin ka nu phang hlah keimah nih ka tuah lai leilung tlu nih an in theih lai a ti i a nu sinah a promise a tuah i a nu cu a thi cangmi cu promise a tuah i a fanu Anne Reeve nih ee tiah hna ṭuan ciammam a hawi le he ca an ṭial i hmun zakip ah business leader ti pawl politicians ti pawl le vei businessman newspaper ti pawl ca an ṭial i a nu i a ṭuan dan pawl mawhmawh le a nu kha Anne Reeve Jarvis kha Mother of the Day ti phuan dingin kan bawm u law tiah khin an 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 caan ṭial i an kuat dih. An kuat dih i ve Philadelphia i milian pa pakhat nih paisa a pek i a nu i a nu philhlonak Mother's Day cu an tuah. Zeitik ah an tuah tiah cun a nu i thih ni May 10 1900 kum kua an tuah. A nu cu 1900 kum nga a thi cang. A thih hnu kum thum ah an, an, an tuah. Khoika an tuah, a hmaisa bik khoika an tuah, Mother's Day cu tiah cun an nu i church, her mother's church, a nu i church ah an tuah. A nu church cu khoika a si tiah cun West Virginia a church min cu Andrew Methodist Episcopal Church ah an tuah. Tampi an kai minung khuahme te i church a si nain minung 450 an kai i cu an kai tikah Ann Jarvis a fanu te nih cun mah hi pangpar a pek. Mah hi pangpar hi zei si tiah cun Khadenian an ti. I a nu i pangpar a duh bikmi si. Pahnih pahnih a pek hna. Hi a rangmi cu nu thi pawl keimah bantuk nu a thi cang pawl nih an ṭang te an, an oih. Cun a senmi a um ko nain a senmi atu hi an, an cawk kho lo si rua ka chimh nain a senmi le rang cawk rak cawk u rak rak ret u tiah ka ti nain a senmi um rua lo. A senmi kha mah bantuk a senmi kha nu a thi rih lomi nu a nung laimi pawl caah a si i a nu a nung laimi paohpaoh cu an ṭang ah mah hi a senmi hi an an benh chih. Cutin a tuah i an an lung a lawm tuk. Zo paohpaoh in nu duh lo cu kan um hrimhrim lo kha kha nu bu nih hla an sak pei nih choir nih hla an sak hla ṭha ṭha cun solo nih an sak kha kha tluk kan si laimi cu nu kan duh tuk. I cuti khin an vei i cun a dang pakhat khoika Mother's Day an tuah ti ahcun atu paisa a petu a hmin cu Philadelphia milian pa a hmin cu department store kha tampi a ngei. Cu pa cu vei John Wackerla timi timi pa a si i mah pa nih zong kha a retail store ah Philadelphia a tuah i minung 1000 leng an kai. Minung 1000 lai a leng an kai. Cu hnu cun church paohpaoh cun church paohpaoh nih an tuah dih. Business pawl nih khal kha an tuah, anmah te an theihnak in an tuah cia. Cutin an tuah ciammam i state 12 ah cun hi Mother's Day kha ve an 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 thanh kan tuah ding kan tuah lai tiah kan an thanh i state 12 ah zokzok in an tuah. Cun America rampi kha khala tuah dingin Ann Jarvis cun ca tampi a tuah, campaign a tuah, politician pawl, administrator pawl, cule ve a dang business newspaper hmang ah khi na pin ca an tial i a huam paohpaoh nih an tial dih i American president pa a um kho ti lo i 1914 ah 1914 ah khan Mother's Day, second week of May, May zarhhnihnak ah kan ram chungah Mother's Day kan tuah dih lai tiah declare tuah i a hmin a sang i cu hnin Woodrow Wilson nih a hmin a sang i president, American president. Cu hnu in hitin ni kanmah bantukin hmun zakip ah an rak tuah cia. International zong an tuah dih. International cu anmah le an anmah he aa kaih tete in an tuah. I second week of May, May a zarh hnihnak tuahmi cu America, Canada, Spain, Japan cu pawl khan hi ni an tuah. Nidang cu anmah le a kaih zong tein an tuah i bianabia Thailand ah cun cun August ni hra an tuah. August ni hra cu an queen Sirikit an timi queen minthang zet an ngei. Mah cu atu cu a ngan tuk cang i kum 70 kum 80 rong a ti cang lai. Secret Sirikit Queen Sirikit ti hman thang zet kanmah kan vei lai kan nau hak lai cun kan uar nga ca. Mah i suah ni May August 10 ah an tuah. Cutin an tuah cio tu hi leilung tlun ah an tuah dih cang. I kannih hi a hnu lam kan si lai. I cucu cutin a thoknak si. I America ram ah teh nu cu tluk i a sunloihmi an um maw? I pakhat pa nih zeng a ṭial ti ahcun pakhat pa William Ross Wilson an timi pa nih ka bia pakhat a ṭial. I a ṭialmi cu Mirang ṭong in ka chimh hmasak lai. The hand that rocks the cradle is the hand that rule the world a ti. Pakhat te, pakhat te, bawhte pakhat i a vei a suai rero mi nih mi a suai rero mi tu nih leilung a uk te lai a ti. I nan ruat bal maw? Hmaan maw? Bawhte pakhat in a suai lengmangmi, a ṭhutpi a suai lengmangmi nih mi nu nih ram a uk te lai ti. Mah hi ka duh tuk. Cucaah mah thu hi ka chim ta lai. I mah hi ka bia hi 1865 ah 1800 kum za leng a rei cang kum 65 a ṭialmi si. Mah mi a ṭialtu pa hi William Ross Wilson an timi cu mah hi a ṭial ruangah a minthang tuk. Zeicahtiah minu cu hodah an si ti khi mifim pawl nih cun an theih dih. Mifim pawl nih cun an theih dih. I mah hi ka bia kha ka rel tikah khan zeidah ka thinlung chungah chuak tiah cun Abraham Lincoln a suak. American President pa. Abraham Lincoln cu the 16th President of US a si. I amah nih American President kha zeitik ah a cang tiah cun 1860 ah American President a cang. I a cang i inaugural speech an ti i mah bantuk an can tikah cun swearing in Bible he an suar cu le cu hnuah speech an pek cawk tawn i mah mah nu pa i speech a pekmi cu atu ka sinak le ka, oh, ka vun ka vun rel ta lai. A chimmi cu What I am right now and what I will be next time is because of my mother a ti. Ka nu ruangah mah tiang ka cang tiah a ti. Zei bantuk nu, nu dah a ngeih? Nan tampi cu nan theih lai. President Abraham Lincoln cu mi farah te a si. Mi farah chung ihsin a chuak. An farah tuk i a pa cu farmer, farmer a si. Cule carpenter zong tlawmte a thiam. An farah tuk i tlawng ah an kuat kho lo America, Abraham Lincoln khi. Tluang ah an kuat kho lo i vei amah te a hawipi pawl he an i tikah khan an an chim tawnmi kha a theih i amah te an inn phar par ah kha an inn cu hme te si i atu zongah vei ah khan a um nan duh cun nan va zoh kho lai. A pa inn a sakmi cu vei thetse thetse par ah ihkhun anmah ca ihkhun a tuah i cucu si. Cun thing ṭukṭak in a kap kha a velh. Mah cucu a umnak Abraham Lincoln nih a chuahnak. Zeihmanh an ngeih lo tikah sianginn a kai kho lo i sianginn kai pawl le sianginn kai a duh tuk i a hawipi pawl kha a vei zeidah nan cawn ti kha va vei lengmang. I ani a duh tuk ca, ca kha a duh tuk. Oh, sorry. Ca kha a duh tuk caah khan ca cahnah le an ngei lo, cauk le zeihmanh an ngei lo. An ngeihmi cu Baibal ca pakhat te lawng an ngei. I vei a nu i rawl a chuannak zei meihol meihol kan ti ve ko ti meihol te khin a hawipi pawl i an chimmi khi a ngan meihol te lawnglawng a ngei cangannak khal a ngei lo cu tluk i mi farah te dah ko a nu i a sersiamnak in a pakhat a hluaitu nih leilung uk lai timi cu a hmaan tuk cu tluk i Farah tukmi kha American president pi a ṭuan. America minung kha ho zeizat dah an si? Tari thong tari tari 333 million an si. 333 million a uktu ah a cang cu. A nu i sersiamnak in. Cucu a nu nih meihol a pek in mah khin khin ṭial law tiah bantuah ti i cule a nu nih a suah cangka tein kum thum kum li tiin na unu pakhat te nei mah he a nu nih a ṭang a cawn par tiah a nu cu a ba tuk tawn lo lo thlomi an si caah cun rawl a chuan dih in lo thlo rawl chuan dih in a fale pahnih cu a cawn par te ah khin an to i a cawn par te ah khin a vei piak i Baibal ca a chimh tawn. Ten Commandment tla cu a ngah dih. an ngah dih. An thinlung chungah a lut tuk i Abraham Lincoln cu malte ka kan nohsuk rih lai. Abraham Lincoln cu cutin a vei kum kua tiah a nu nih a thihsan. A nu a thi. A nu a thi i a pa nih nudang a ngeih. Nudang a ngeih nain mai nu cu a ṭha ngaite. I vei ah cutin a nu le a hawipi sin ihsin ca cu a cawng pahpah. Anih a inn an inn phar te ah khan pei meihol in a ṭial pahpah. Cun vei Baibal ca zong kha a chiar zungzal i a leh hnu an ca a chiar kho. Ca khi a duh tuk i cauk khi a hawipi sinah khan peng tampi a va feh i a ke in a va feh i a va a va san tawn i a rel i rel rel i zeitiang dah a thleng khawh ti ahcun lawyer tiang a thleng. Sianginn pakhat te hmanh kai lo. Voikhat voihnih a hawipi he a va kal i an sianginn ah a dungte an a va vei tawn. Cun paisa an ngeih lo caah khan a kir tawn ti bantukin. Cule vei cu a chim amah nih a chimnak i sianginn ka kai hi ka nun sungah kum khat chung hmanh ka kai bal lo a ti. Mah pa cu a nu a duh tuk i a nu nih khin pei khi vanṭhat ah a nu sun khal cu a ṭha ngaite i a nu nih kha va kal casiam na duh tuk hi va va hlang ti bantuk in a thlah tawn. I zeitiang dah a phanh tiah cun lawyer tiang a phan. Amah te ca relnak in i Lawyer exam a phi i lawyer kha a ong. A ong i cu hnu in lawyer a ṭuan. I lawyer a ṭuan lio ah naingan ye khal kha a duh pah i anmah cu tikah cun Illinois ah an thleng cang, an ṭhial cang. A pa kha a pa le hi an family an ṭhial i Illinois ah khan political a lut i pei legislature zong kha a ṭuan law he saingin naingan ye tung a ṭuan cun a dangdang zong kha a ṭuan i khi pei a karh vivo tikah khan American president a cuh. A cu i cu lio te ahcun American ahcun khi slavery slavery sal sal an zuat lai a si. Sal an zuat lai nak hmun cu Southern pawl khi an si. South lam pawl khi an si. Atlanta ti bantuk California North Carolina ti vek South Carolina slaves khi an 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 ṭhawng ngai te khi ka cun cun Abraham Lincoln cu mi farah te sung i a chuakmi a si ruangah slave khi a duh lo. Slave kha ka luatter lai ti thinlung he politic a laih. A laih tikah hmasa cu a sung. Asinain a neta he tiah slave pawl zaang an fah dan pawl a dangdang pawl kha a sim i a dangdang cun slave lawng si loin cu liang ah cu lio ah Abraham Lincoln nih slave kha a ṭanh tuk ti an theih tikah ve South lam pawl in vote pakhat te hmanh an thlak lo. North lam lawnglawng nih an thlak i a ve a sak lam lawnglawng kanmah bantuk kanmah umnak bantuk pawl DC pawl sak lam lawnglawng nih an thlak i asinain zeitin maw a ngah ṭhiamṭhiam. 1960 ah a ngah. A ngah i cu hnu cun a hmin thing hmin thang zetmi pakhat a ngan. Cucaah a si rua American pawl nih Abraham Lincoln khi the most admired president an ti. Duhdawt tuk an duh tukmi president pakhat ah a cang. Zeidah a tuah ti ahcun slave pawl hmuahhmuah kha North lam si lo, North lam khal ah tlawmte te cu an um asinain North lam ah cun an hrem tuk lo. South lam ah cun an hrem tuk i cotton khi an lakter i cotton kha, kha mah cucu an lak tikah ṭhiṭha in an vai lo an tuk pahpah an tuk pahpah an tuk pahpah i an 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 scar khi an zaang i scar khi hi tia tia hi tia tia in a um. Cu tluk in an vei mei kha a zoh kho lo i vei Emancipation of Declaration timi a tlung. Zei si ti te emancipation timi cu free slave pawl kha a free tir thluh. North lam i slave zapen slave si lo. North lam ta hmuahhmuah kha civil war an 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 thok i cu lio ah khan slave duh pawl cu saklam pawl kha an si union an ti. Slave slave duh freedom pek duh pawl cu union an ti saklam. Slave freedom pek duh lo pawl cu a hmun dang in an ko fed cule ral kha an tuk i an tuk i kum li hnu ah ral a cam i Abraham Lincoln nih a neh. I mah cu a neh i i suareng in a tuah ni ahcun a chimh. A chimhmi cu mah hi ka mah hi tiang ka thlennak hi ka nu ruangah a si. Because of my angel mother a ti. Angel a ti. Angel ti cu a sang tuk cu. Because of my angel mother a ti. Cumi kha a sim. Hiti president tiang ting ka thlennak ding le a hmailam ka fehnak ding mi hi ka nu ruang a si. Ka nu para ka nu ka angel mother para tam tuk leiba ka nei a ti. I cucu Abraham Lincoln si. I a nu in a sen lai te sin a bang tuk nain a cawn par te a to tir i ziaza that ding le dang dang le Bible ca kha a zirh i a upat tiangah cun Lincoln nih President Lincoln nih a timi pakhat cu My mother's prayer always followed me. It clung on my life all the time a ti. Ka nu i thla i camchaknak khi ka zaang ka, kan, ka nunnak in in thlun ringring i ka nunnak in thlun ringring i ka taksa par ah an kop ringring a ti. Cu a ti. Tuini thotho ah a nu i thlacamnak thla kan campiak cio kan fale sinah zei bantukin dah kan campiak? Duhsah in maw? Cun Pathian sinah ṭap ko in maw? Maw zeitindah kan campiak? Mah cucu a fa nih a nu a thih nopi a chimmi a si. Cun a dang pakhat te ka chimh duhmi cu tuisan ah basketball player nan um maw? Tuisan i 2013 le 2014 i basketball player NBA player pa nih MVP a ngah. MVP cu zei si? Most Valuable Player. NBA ah ngah. NBA cu zeidah si? National Football Association. National Football Association cu zei bantuk dah an si ti le team 30 hrawng an um i team khat ah aw a zapi in 450 hrawng an si. Cui sungah America rampi minung zeizat ka ti kha minung cuzat sungah basketball ah number one a ngahpi pa thu chimh ka duh. Zeicahtiah a nu sersiamnak in a ngahmi ve si. Nu Mother's Day kan ti tikah khan nu hringtu nu sunloihnak kha ka chimh ding ka ti bantukin pahnih te ka chimh lai. Abraham Lincoln le a tupa MVP a ngah pa. I cupa cu Kevin Grant an ti nan thei ma mino Kevin Grant nan nan basketball player nan um rua lo. Kevin Grant an ti leilung tlun ah tu hi a min thang bik si. I zeitluk dah min than ti kha ka chim ta lai. Atu amah kha his worth his worth worth cu zei si aman amai man hi 170 million a si cu pa kha Kevin Durant a lak kha hi kum khat a lak kha khi 40 million. Tunai te ah MVP a ngah ruangah bonus an pekmi kha million 10 leng. Mah cu pa cu an nu i sersiamnak in cuzat paisa a ngah. A sen lai ah zeidah an si a si tiah cun a nu nih kum 21 a ti ah a hrinmi si. A pa cu Wayne Pratt ti si. I a nu kha vei teenage in a u deuh kha kum 18 a ti ah a suak. Pa ngei lo. Farah te a farah bik rua ka ruahnak ah i suicide ka tuah lai, ka nu nih ka nu le nih an ka cawmpi kho lai lo tiah khin a timi si. I a inn kiang nu nih a tuah hlah, bawmtu a ra te lai tiah khin a ti khin a tuah ngam lo. Fa duh tuk amah kha. I cu tikah cun ka fate kha abortion ka tuah lai lo, ṭha tein ka zoh lai. Ka fate kha number one si lai, kei hi number two ka si lai a ti. Kan fale number one tiah kan ti kan ti bal maw nu le hna? I inn an ngei lo, lo an nei lo. Cucaah khan zin ah an it tawn. A fapa nih a chimhmi ka theihmi si. Zi nih kan it lio ah ka nu cu rawl loin a um tawn. Ka fale hi rawl an ei lai lo ti a ruah caah rawl loin a um tawn a ti. Kevin Durant nih MVP a ngah lai ah a chimmi bia a si. A nu cu a farah tuk i lamzin ah rei tampi a um. And the first day they own apartment pakhat an nei i an nu fa thum tein an lungawi tuk apartment pakhat te an ngeih tikah cun i kan apartment cu ihnak khal a um lo, cun tonak khal a um lo i kan nu fa thum tein kan lung a awi tuk i we make it kan ti ti inn kan nei cang kan ti, kan lung awi tuk i zial par ah kan pathum tein kan i kop i kan it a ti. Mah tluk i a farahmi si. A nu nih a chimh bantukin keimah kha number two ka si lai, hi ka fa pahnih hi number one an si lai a ti tikah khan a rawl tampi rawl ei loin a um, a fale kha rawl a thaw deuh ei hna seh tinak kha i vei sianginn an kai. A nu cu hna phun zakip a ṭuan, tu le tu a nu nih hna ṭuan kha a ṭhen, cun vei khat vei hnih cu hnaṭuan vei hnih pahnih a ṭuan i a nu zuk zong kha ka hmuh dih caah khan ka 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 ṭah suak. An zuk zong kha ka hmuh dih. A nu nih hna tampi a ṭuan i a nu nih a chimmi voikhat voihnih cu post office ah ka ṭuan i sun zong ah ka ṭuan, zan zong ah ka ṭuan i bag pi pawng 70 bag tla kha ka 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 mah tawn a ti. truck ah ka chak tawn a ti. Cu tluk zonzai mi si a nu cu a fale caah. I ve cun cu tikah khan atu Kevin Durant nih kum hra tiah ka nu kei cu basketball leh ka duh a ti. Sianginn a kai i sianginn ah basketball an lek phah paisa. Basketball leh ka duh a ti. Okay, basketball kha na lek ding, ka lo ka lo bawm ding, ka lo ka lo push ding i aw thil pakhat kan nan tuah ah ṭhatzet in na tuah ṭul pakhat khat ngah ding in na tuah ṭul na duh si le basketball cu tuah asinain menmen in tuah lo ding in khin anu khun a sim ka ka thiam tawk in ka lo bawm ding tiah khan anu khan a ti cule anu cun basketball cu a vei i Anu hna pahnih a ṭuan nain hna pahnih zinglei ah a dang pakhat a ṭuan cun zokzok in a va tlung i a fale caah rawl a chuan i rawl an ei i cu dih in a ṭuan sa. Zinglei ah cun amah nih a thlah. A nu nih a thlah zungzal, a nu nih rawl chuanpiak zungzal, cun a nu nih aa pe saka zungzal a chimh. An, an, an chimmi ah sakapung an chimmi ah Praise for children is their vitamin ti. Nan fale kha aa pe zungzal u, khaisang zungzal u. Anmah ca an vitamin si. Mah tiin a tuah zungzal a nu nih. I ve khi paisa tlawmte an ngeih deuh cun a nu nih a fapa i basketball a leh cu a va zoh zungzal. A va zoh zungzal. I an basketball an leh tikah an coach nih push up push up kha voi 20 ron nga tuah a ti ahcun an nu nih an inn an thlen tikah kha voi 20 ron nga tuah lo an in ti kha voi 50 tuah ka, ka sinah voi 50 tuah a ti mah tlukin a push ai a, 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 Mah ti a push tikah an fa nih midang kan fa cu ca cu an duh lai lo. But anih cu a push ko. Zeicah? A nu nih a dawt tuk i mi, mi pakhat nih a ti. Ka dawtmi eh, uh, ka dawtmi nu pa cu ka thih hlan lo ka, zung, ka zul zungzal lai an ti. Cuti bantukin a nu a nu nih a fa cu a dawt tuk i Cucaah khan a fa kha a fa nih a nu zong kha a duh tuk i a el siang lo. Mah cutin a, a, a nu nih zong a tuah. A nu nih ve uh, basketball cu sianginn ṭum thluh hnu ah si a sianginn ṭum thluh in a nu nih a thlah i a nu nih a va zoh a pi. An dih hnu ah inn an tlun hnu ah anih cun night shift a ṭuan tawn. I cutin an um i vei khi tunai te 2013 le 2014 ah cun most valuable uh, player a ngah MVP a ngah. I atu an inn cu maktara vei California inn pakhat a lei uh, 12.5 million in a lei. Tunai te ah a zuar i Kansas City, Kansas City ah a ṭhawn i tunai te ah hika a naih deuh ah khan a um. I a nu kha a nu nih a nu amah zong kha nupi a ngei rih lo. A nu he an um ṭi. Cule atu cu paisa an inn khat in an ngeih tikah cun ve a nu zong kha MVP player ram kip ah an a ui an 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 veiter tikah a nu zong kha a hi ve a zul dih ve i nu lian bik nu the richest woman the richest mother a cang. Mah cucu tuzing ah nan sinah ka chimh duhmi si. I kan ruat cio lai. A nete bik ka vei, vei ka duhmi cu sim ka duhmi cu zeitindah kan fa kan zoh. I kei cu mah ban ka fale ca khi study ka tuah tuk caah si rua ka vei lo. An fa a ṭhat lo ahcun zei bantuk nu dah an neih ti kha si. Cun ah nu le hna kan fa duhdawtnak a sangpi in kan kan dawt ahcun miṭha an chuak ko lai. Pathian sinah kan thla kan campiak ahcun miṭha an chuak ko lai. Zeicahtiah a chuakmi mah bantuk tam tuk an um nain caan ka ngeih lo caah mah hihin ka ka vei lai. Ka lawm tuk.